Kristo, ikanta tayo, si pipigsa, yek tayo ken wana dagiti masakit, nalday nagdadingit agasan lang. Tuy lubong ken Kristo, tinanta tayo, si dadayaw, yek kay kinapuka, taisalakan na, napukawa paswati basuldan. Tuy lubong ken Kristo, tikanta tayo, may satay, makita kunay-nay aramid na santuan, krus na alaen tayo inaldan. Tuy lubong ken Kristo, ikanta tayo, siraragog, isalakanida, adu akararwa, tapno agdayaw daken ka Kristo. Kararag tayo, man nakabalin ken nailangitan nga apo mi nga Jesus, agyaman kami ti daytoy nga bigat, ta inikan na kami ti pigsaken sa lunat, tapno umay makipagdaydayaw ken ka. Agyaman kami met ti ado nga bendisyon nga ented mo iti tumunggal may sa kada kami. Ket sika kumao apo ti agari kadagiti bibiyag mi, tapno saan kami nga mayaw-awan. Wenno apo dalusan na kami, tapno may kari kami nga dumngeg, ken umawat kadagiti sasaom. Daytoy ti kararag ken dawat mi, itinapateg anagan niya po mi nga Jesus. Amen. Denggem mo apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Amen. Nagbasol kami, amin a pinarswam ken nagkurangan mi, iti dayag mo o apo nga Diyos mi. Ngem gapo iti parabor nga ayat, ngem paay mo kada kami o apo, napalinteg kami iti sangwanam, babayan kini Kristo Jesus, anang waya-waya kada kami. Ipudno mi nga rod ken ka, dagiti amin na basbasol mi, ken pagkurangan mi, ket ti pamakawan mo iti kidawin mi o apo. Kidawek ti tungkal maysa, ti naulimek, ken si papakumbaba nga dumawat tay ken Kristo, ti pamakawan na, bayat ti natalna nga tukar ti organo. Agkararag tayo, managparabor ken manangasi a Diyos mi, inted mo kada kami, ti kadakkilan asagot mo, ti anak mo ani Jesu Kristo, ta saan mi pay maawatan, tinananay, no anya dagiti mapaspasamak kadagiti biyag mi. Awagan na kami, o apo ngagbalin at tao maanatoried, ken mangnamnama ken ka, tapno saan kami nga agdwa-dwa ken agbuteng, guyuguyan na kam kadi amin, amang iwarnak iti pamati mi, ngayon sagot mo kada kami nga anak mo. Pakawanin na kami,
ken tulungan na kami kadi amang kita, iti kada ni Jesus kadagiti biag mi. Ket ipalagip mo amin, nga insurom kada kami. Tapno matulungan na kami nga agbiag kas maysa nga adalan mo. Nga agserbi ken kababaen ti panagserbi kadagiti sabsabali. Balbaliwan na kami, pabarwen na kami, pagbalinin na kami kadi, anapudno nga adalam, nga inawagam, nga agbali na kaskasping mo. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Apo, iturong nakadken ka, palanasem dinidalan ko. Pagranyagem kad rupam kang nyanyak tapno sikatip agnaeda. Amen. Maawagan dagiti duwa nga asher para ti panang or kadagiti sagot nga agpaay ti paramid ti iglesia. Naimbag ken naparabor nga aldaw titunggal maysa kanya tayo kakabsat. Good morning. Ayan, nagyaman tayo kay naapo iti impay namanen nga gundaway titunggal maysa kanya tayo tapno kastaket sangsang kamaysa tayo nga agruknoy agdayaw ken agyaman ti kinaimbag ti Dios kadagiti biag tayo. Ket mabalin nga kidawik man kabsat ti sumagmamano nga segundo nga agulimik tayo tapno kastakit iyeb kastay mamet ti apagbiit nga kanito no anyaman dagiti pinagya kasapulan nga pagyamanan tayo nga napasamak kadagiti napalabas nga aldaw ti biag tayo. Ayan, kablawan tayo man, ditunggal maysa nga adda iti uneg, ti iglesia tayo, ket agyaman tayo, it kastamet kadagiti adda, kadagiti FB Live, nga makipaset iti panagdaydayaw, ken panagyaman tayo, iti Ilocano service,
Ket agyaman tayo kadagiti first timer nga nakadwa tayo, dapat digiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo. Iti daytoy nga kanito, ayan, agyaman kami kakabsat, ket dawek man dagiti associate lay leader tayo nga pakialay man dagiti naganda. Ket sa dinuman ti naggapan yo kakabsat, nanyaman dagiti gandat yo nga adda kayo ditoy Metro Manila. Ket sapay la kumat bayat ti kadayo dito'y Manila, ket saan ko mga daytoy ti umuna wenno umaudi nga makadwada kayo. Nagyaman kami ti kadayo. Kaya nagyaman tayo kadwa tayo ni Bishop Leo Soriano. Ayan, kay ni Ma'am. Ayan, nagyaman tayo. Kidawek man ti panagtakder da kay ni Ma'am. Ayan, nagamok ka nagapuda pa ijay Pangasinan. Oo, ayan, nagyaman kami ti Gundaway nga makadwa tayo. Kadagiti maysa kadagiti nagbalin nga obispo tayo nang nangruna ijay Davao Episcopal area ti dagiti naglabas nga tawtawen nga nagbalin nga obispo tayo. Gyama kami bishop ti panakipasetyo kastamit kini Ma'am iti daytoy nga kanito ket malagip ko hindi napantay kina Ate Miriam ijay Pangasinan ket hantay nga naabutan da bishop nang nangruna kini bishop idi mansayag ni Ate Miriam. Ken kastamit kakabsat nga kablaawan tayo dagiti amin nga nagkasangay. Iti daytoy lawas na ken dagiti nakaabot met kadagiti anibersaryo da ket sigon kadagiti Inspire tayo ket birthday into no 18 ni Mark Aldwin Kedeng. Amuyo daytoy kabsat. So ti choir conductor tayo ket dawek man ti panagtakder ni Mark. Tapno Ma'am amuyo mo ti choir conductor tayo ditoy Ilocano service ket into no 18 iso ti panagkasangay na. Ken kasnamet into no 20 ni Tricia Ann Colyarin. Ket into no anniversary met da Ate Kuya John and Ate Marjorie Tolentino into no 18. Ket agyaman tayo ken kastamet idi napalabas nga aldaw ket panagkasangay met ni Doc Raquel agyaman tayo ti panagkasangay na met iti napalabas nga aldaw. Iyabkas ko ti panagyaman ken apo iti nabalegi nga napasamak nga aramid tayo nga annual planning ti Ilocano service nga idangulwan iti timpuyog ken kasnamet kaditi koro tayo nga napasamak iti Agno Pangasinan idi 9 and 10. Gyaman kami numampay adayo gyaman tayo iti Gundaway nga nakaapan tayo, nakadanon tayo iti dayay nga lugar nga si Raragsak ken si Babalegi tapno kasta ket agplano tayo ken kastamet ti Gundaway nga makapasyar tayo ijay 100 islands iti napalabas ket agyaman tayo iti nasurok nga 30 nga nakadwa tayo nga napan iti daytoy nga aramid ket agyaman tayo ken ni Nanay Rose nanaw ken kastamet kadagiti kabsat na ijay Ophelia Beach House ijay Agno Pangasinan. Ket sapay la kuma kadagiti sumarsanurno nga aramid iti iglesia tayo ket makadwada kayo kadagiti kastoy nga aramid plano retreat ken dumapay nga aramid nga idangulwan iti Ilocano service. Ken kastamet nga agyaman tayo iti tultuloy nga kararag suporta ken panakipasetyo kadagiti amin nga aramid tayo iti uneg ti iglesia tayo. Ket sapay la kuma tagtultuloy nga hangkayo nga maumuma nga mang suporta mangikararag kadagiti aramid tayo nang nangruna iti inaldaw nga morning daily devotion, evening devotion kastamet iti service tayo iti Ilocano. Ket sapay la kuma nga iyawis yo kadagiti amin nga kakabsat, kapapagayam, gagayem, kapamatyan nga Ilocano nga dati aramid tayo dito Central United Methodist Church Ilocano service. Ken kasnamet nga into no malpas ti English service ket adati maramid nga post-Lenten fellowship. Iso nga kidawik man dagiti WSCS nga makipaset tayo tapno kasta ket adda dagiti representative ti Ilocano service iti daytoy nga aramid iti WSCS.
Ket kaspaset iti anibersaryo tayo, iti may ka sa ngagasot ket 25 adama angay nga Thanksgiving dinner into no May 25 ijay PCU ket sapay la kuma ta kidawemi ken kararagmi ti panakipasetyo iti daytoy nga aramid ken tree planting into no June 8 into no June 8 ket gyaman tayo ti panangidangulo ni Fiscal Des ayan ken kastamet ken ni Cap Paul nga napanday di Kalman ken dagiti dumang opisyales ti iglesia tayo di Antipolo watershed tapno kastaket at kitain da ti lugar wenno diso nga pagmulaan tayo iti nadumad ti kaykayo tapno kaspasit iti panang preserve tayo kadagiti mulmula iti dayjay nga lugar ken kasnamet nga idanon tayo iti panaki condolence tayo iti pamilya ni Ate Belet ti ipapatay ti anak na ni Nikki nga nakamansayag tata ijay ni anak ni Ate Belet Carpio nga nakamansayag tata ijay Baler Aurora ket di napalabas ngal daw ket ti ministerial team ken visiting team ken daduma pa ket napan ijay tapno kasta ket makipagrik na kadita ito'y nga aramid nga ipupusay na ket into no 17, 18, 19 ket adati maramid nga servicemet dito'y Paris Chapel iti pamilya ni Kuya JR iyay manugang ni Ate Belet Carpio ket no adanto ti pampanawin nyo tapos ket maawis kayo nga makipagrik na danggayan tayo ti pamilya ti Carpio ken Melad family ti ipapanaw ti ina ti pagtainganda nga tatagat imununan kada tayo kakabsat. Kidawin tayo man ti multimedia kadagiti naduma-duma pay nga announcement ti iglesia tayo. Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Ako po si Rinanti Tirana. Ako po yung security guard dito sa church. Nag-start po ako dito May 9, 2022. Masasabi ko talagang blissful ako dahil dito sa church kasi unang-una, binigyan ako ng opportunity ng mga pastor na makapag-work dito. Isang malaking karangalan sa akin na makapagtrabaho sa ganitong lugar, ganitong church, lalo na simbahan nito. Napakaraming masasabi ko na mga blessings. Dahil unang-una, mababait yung mga members dito, mga pastors. Talagang excited ako o natutuwa ako na finally, natupad na rin yung goal ng church na maitayo yung multipurpose building kasi sabi nga ng mga kasama ko ay matagal na po palang plano yan. So parang malaking karangalan sa akin na nung time na ako nandito nagtrabaho, naitayo po yan.
ang multipurpose building is napakalikip pong pakinabang sa church dahil unang-una dahil po yung mayroon na tayong mga pasilidad na pwede nating maihanda sa mga lalo na yung mayroon tayong mga visitors galing po ng probinsya. Kadalasan po marami pong nagbibisiting dito sa church. Mayroon na tayong mga pasilidad or na pwede nating pagdadausan sa mga activity natin. Masaya ako dahil isa ako sa mga taong nagsumikap, nagkapit-bisig para po maitayo yan ang multipurpose bilang parangal po sa Panginoon. Karangalan din sa akin na aking magiging kabahagi din sa pakipagtulungan para maitayo po yung multipurpose building. Ako si Renan, proud to be part of the MPB project. Makangeg kada gitoy nga kampanya ti iglesia tayo para iti proyekto tayo iti multipurpose building. Daytoy ket maysa nga legasiya iti iglesia tayo ket kararagmi nga titunggal maysa kanya tayo ket makipaset iti daytoy nga proyekto ti iglesia tayo. Ket may nga pakamo nga nalpasen di foundation na ket tibayad di foundation na ajay 15 nga pundasyon na nga ti kaunigan ket na kaslatukad ti 7th floor ti unig na ket imabot iti 19 million 18 to 19 million kakabsat ket madama nga agur-urnong manen tapno kasta ket marugyanan tayo ti umuna nga upat nga tukad daytoy nga proyekto tayo. Kat sa pala kumata, sang kamaysa tayo nga mangikararag, makipaset iti daytoy nga aramid ni Apo. Babaen ti iglesia tayo dito Central UMC. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat masarakan iti umuna nga Juan, Kapitulo 3, versikulo maysa aging ganat 7. Ket kastoy ti mabasa. Kitain nyo no kasano ti kadakkel ti panagayat ti ama kadatayo. When kastaunay ti panagayat na kadatayo, tamaawagan tayo nga anak ti Diyos. Ket pudno akasta tayo, di na tayo bigbigen iti lubong agsipod ta di na binigbig ti Diyos. Ay ayatek agagayem, anak na tayon ti Diyos. Uray no saan pa'y analawag no anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem amu tayo nga ento nagparang ni Kristo, agbalin tayo akas kenkwan. Agsipod ta makita tayo ti kinasyasino na, tunggal maysa nga addaan iti daytoy namnama ken ni Kristo, masapol nga agbiag anadalos, akas ken ni Kristo anadalos. Ngem ti syasino man nga agbasol, sa lungasingen na tilinteg ti Diyos, agsipod ta ti basol ket panagsalungasing itilinteg. Amu tayo nga imay ti Kristo tapno ikaten na dagiti basol. Ket awan iti basol na, iti kasta saanen nga agbasol ti siya sino man nga agtalinaed ken Kristo. Ngem ti agbasol di na nakita wenno namuan na ni Kristo. Anak ko, di kay paalilaw iti oray siya sino man.
Nalinteg ti siya sino man nga aggaramid, iti nalinteg akas ken ni Kristo ang nalinteg. Kidawek man, ti panagtakder, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, iti ebanghelyo ni Apo, manipod ti surat ni Lucas, ti kapitulo 24, versikulo 36, maging ganat 40, awalo, ket kastoy ti mabasa. Madama nga ipagpadamag da, dagitoy idikillaat nga nagparang ni Jesus, iti mismo kadakwada. Kapya kuma iti adda kada kayo, kinunana kadakwada. Napalalo abuteng, ken kigtot da, idi impagarup da, nga alalya, tikit kitain da. Idi kasta kinuna ni Jesus kadakwada, apay tamariribukan kayo, apay nga agdwa-dwa kayo, kitain nyo dagitim imak, ken saksakak. Siyak amismo, sagidan da, ket mapaniknikan nyo, awan lasag kento lang ti Espiritu, ngem adda kanya kas makita tayo. Di da pa'y lamamati gaputa napalalo, aragsak ken si daaw, iti kasta sinaludsod ni Jesus kadakada, awan lat makanditoy, inikanda iti tinuno nga ikan, inawat na sa nakinan iti imatang da, kalpasan na kinunana kadakwada, dagiti imbaga kada kayo, idi addaak paylaing iti arpadyo, masapol ang matungpal iti naisurat may papankanyak iti linteg ni Moises, kadagiti sursurat dagiti propeta, ken kadagiti salmo, niluktanda, tiisip da, tapno maawatan na dagiti sursurat, ken kinunana kadakwada, daytoy tinaisurat, masapol nga agsagaba ni Kristo kinagungar iti may katlong aldaw, itinagan na maikasabanto dagiti amin a nasyon, manipod Jerusalem, iti mensahe may papan ti panagbabawi, ken pannakapakawan kadagiti basbasol, da kayo makasaksi kadagitoy. Diyos ti mangbendisyon di tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg ti sasao ni Apo. Amen. Amen. Eat them ti tinapay ti biagapu, maipay ito'y kararwa, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen.
Agyaman tayo, iti ken Apo, iti panakangeg tayo, iti mensahe, babaen, kadag iti koro tayo. Panangikasaba, iti nagungar, ani Kristo Jesus. No, pagtutungtungan tayo, ti panagsaksi, wenno panangikasaba, kadag iti sasao ni Apo, adu dagiti iglesia, wenno sekta nga malagip tayo, nga umay kadagiti kapampanunutan tayo, gapu kadagiti kinaanos da, nga mangiwarnak ti sasao ni Apo, iti amin nga lugar. Nagaget da nga da, kadagiti na duma-duma nga lugar, tapno kastakit, ikasabada iti sao ni Apo. Kas maysa nga namati nga United Methodist Church, ammo tayo kas maysa nga iglesia nga anak na ken namati ken Kristo, kas kanyada na ayaban tayo metapno agbalin nga saksi wenno mangikasaba kadagiti sasauna ditoy daga. Ket daytoy ti inaramid dagiti immun-una nga adalan ni Jesus iti nasantuan a surat. Nagbalinda nga saksi ket ingkas kasabada iti kapadasan da ken Jesus gapu ti panagungar na. Dagitoy nga adalan. Ngem iti nasantuan nga surat ti kay papanan iti sao nga saksi ket isu ti panangipaay iti biag kas sibibiyag a pammaniknek ken ni Kristo Jesus nga nailansa nagungar ken imuli sa dilangit. Wenno, idi awanen ni Kristo Jesus dito'y daga, daytoy inaramid dagiti adalan ni Jesus. Nga sa dino man ti papanandaken anyaman ti inaramid da, ket pinaneknekanda ti kapadasan da ken ni Kristo Jesus. Ket kas maysa nga namati, ken datayo ti tunggal maysa kanya tayo, daytoy met terebeng nga aramiden tayo, itata nga agdama, kas anak na nga namati iti daytoy nga panawen. Ket daytoy ti kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo, nga gandat ni Apo Jesus nga ikasaba wenno agsaksi tayo, gapu iti kapadasan tayo ken Kristo. Nga isot nagungar, manipod ken patay. Isot gapo na no basahin tayo, manipod kadagiti surat tinasantuan na Biblia, ti aramid. Kapitulo 1, versikulo 8, kunana, ngem inton umay kada kayo ti Espiritu Santo, maikan kayto ti pannakabalin. Da kayto ti mangpaneknek, iti may papan kanyak. Kas kanya tayo, datay kumamet ti mangpaneknek, ti may papan ken Kristo. Ket kinunana ti daytoy nga bersikulo kunana ijay Jerusalem iti intero nga Hudiya ken Samaria aginggana iti amin asuli ti lubong. Ngamin kakabsat, kas maysa nga naayaban nga nagmaymaysa nga Iglesia Metodista, ti misyon tayo nga kung kunana is to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. Isot gapuna kununa ni Matthew chapter 20, versikulo 18 to 20, imasidig ni Jesus ket kinunana, naited kanya iti amin apal nakabalin, jay langit ken ditoy daga. Inkay nga rod, kadagiti amin at tao iti amin a lugar, ket pagbalinin nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal, kadagiti amin nga imbiling ko kada kayo. Laglagipin nyo nga adakto akan kanayon, kada kayo aging ganat panungpalan ti lubong. Ket daytoy, kakabsat ti gandat, ni Apo Diyos titunggal may sa kanya tayo, kas namati iti daytoy nga panawen, nga isu kuma nga ikasaba tayo, agbalin tayo nga saksi,
Gapo daytoy ti kayat nga mapasamak ni Jesus kadagiti bibiyag tayo nga ribeng nga ramidin tayo iti datayo nga agdama nga namati kenkwana. Ngem kitain tayo mati kinapudno kanya tayo ti mapaspasamak kadagiti iglesia tayo, kadagiti bibiyag tayo kas namati. Adamaysa nga pastor nga ni Dawson Park nga kinunana, ket daytoy ti maysa nga kinapudno nga ayab ti Dios kada tayo kinunana, all other religions talk about living good and diligent lives. However, the central ideology of Christianity is resurrection after death. When we become witnesses of that, it is the greatest things. Ket daytoy ti kinapudno nga ayab ni Kristo kada tayo kakabsat. Daytoy ti mandato ni Kristo, daytoy ti kinapudno nga ayab ni Kristo ti tunggal maysa kanya tayo. Ngamin kinunana iti disiplina tayo kas maysa nga iglesia, kas maysa nga metodista. Kaya ko nga basahin manipod ka iti sumagmamano nga sarita na iti paragraph 121 iti Book of Discipline tayo iti 2016 nga kinunana, the rationale of our mission, the mission of the church is to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world by proclaiming the good news of God's grace and by exemplifying Jesus' command to love God and neighbor, thus seeking the fulfillment of God's reign and realm in the world. The fulfillment of God's reign and realm in the world is the vision Scripture holds before us. Dahitoy ti kinapudno nga nangayaban ni Kristo kanya tayo kas maysa nga metodista. Ket saan tayo nga liplipatan daytoy nga kinapudno kadagiti bibiyag tayo. Para kada tayo nga Kristiyano wenno metodista, ti panagsaksi wenno panangikasaba ket isu ti panangibingay tayo kumamit kadagiti personal a kapadasan tayo ken Jesus nga mangipakita kadagiti pamati tayo, panangibingay tayo kadagiti personal nga pamaneknek tayo abiyag tayo kas maysa a Kristiyano. Ti saludsod na ibingay yo kadin dagiti kapadasan nyo kas maysa nga namati ken Kristo. Ti panangikasaba ti kinapudno may papanti pagarian ti Dios ket iraman na ti salaysay tayo ti pakasaritaan ni Jesus ken panangayab na kadagiti biag tayo tapno agbabawi tayo ket may salakan tayo ket agtalek tayo ken kuana ket dayta tinangayaban ni Kristo titunggal may sa kanya tayo. Lalo ti Pilipinas nalaklaka tayo pa nga isaksi dagiti kalukwan wenno dagiti fake news nga kung kuna tayo ngem dagiti kinapudno tunggal ken Kristo managbabain tayo ngem dagiti banag nga pakaybabainan alisto tayo. Kita nyo man dagita kaabayo kakabsan managbabain ba so na wenno mangibabain. Ngem saan ko mga kasjay kakabsat ngamin ije disiplina tayo ije paragraph 217.6 nga kinunana kas paset ti membership vows tayo. Our membership vows is to faithfully participate in its ministry by our prayer, their presence, their gifts, their service, and their witness. So nga ti panagsaksi ket parte ti panangayab kanya tayo ni Jesus kas miyembro ti panakipaset tayo ti biag ti iglesia tayo kas maysa nga naayaban nga metodista. Isut gapuna kakabsat ti kinapudno ti panangikasabaw wenno panagsaksi ket paset ti biag tayo.
No daduma ngamin kanya tayo kakabsat, maysa ti kinapudno kitain tayo, alisto tayo nga mangibaga kadagiti pada tayo nga tao nga kuna tayo, ala mapangkay jay kapilya tapno kasta mabalbaliwang ka, sumingpit ka. Kas jay tayo ngamin. Ngamin, mamartik ka, manginom ka, babaero ka, manugal ka. Kasjay tayo nga ayaban dagiti tattao. Ngem, saan tayo met nga naibingay ti ayat apam makawan. Kadagiti tattao, gaputi kapadasan tayo kin Kristo, isot gapuna nga saan tayo nga epektibo ang agsaksi wenno mangi kasabati sa unan. Alisto tayo nga itudu dagiti aramid ti sabsabali dagiti pagkurangan da ngem ipaay tayo ti ayat da tapno kasta mapalasan da iti ayat pamakawan ket maawis da ti uneg ti iglesia tayo. Kasla kanya tayo kuma, di ko nakard kanya, sige mapangkay di kapilya tapno kasta ket sumingpit kayo. Ngimsi ka, di kamit mapanji kapilya. Nakailad ka mo ijay. Nga 24 oras nga igimulat na ta cellphone mo, ay niya mapasama kanya tayo. Dayta ti kinapudno na daduma. Ngem laglagipin tayo, kakabsat. Ti likudan, ti kinapudno nga nangayaban ni Kristo, daduma, ada dagiti laped. Gapo kadagiti karit na kadatayo, kas kinunana, inkay nga rod kadagiti amin at tao iti amin a lugar. Ket pagbalin ninyo ida nga adalag. Daytoy kumate agbalin nga prioridad tayo kas pasurot ni Kristo nga agbalin tayo amang ikasaba wenno agbalin nga saksi. Ngem no daduma dagiti laped kanya tayo kakabsat ket iso di panagkidkid tayo. Ay, Sudan, aramid na pastor di jay, aramid na giti associate lay leader tayo di jay, trabaho na giti obispo tayo di jay. Okay lang kanya tayo agsimba tayo, nagkapilya tayo lang. Ngem saan kakabsat? Gaputa may isa ka dagitoy, akaririgatan, abanag, akidkid dawen ni ti Diyos kadagiti biyag tayo, iso nga agkidkid tayo. No daduma kakabset, tibuting tayo. Dagitoy tilaped, gibuting tayo. Baka awagan da tayo, ay ni Apo Pastor deta, ni Apo Diakonesa deta. Iso no daduma, haan tayo nga maibaga. Saan tayo nga maisao iti may papan kadigiti kapadasan tayo kin Kristo. Iraman na pa'y kakabsat, kadagiti laped, dagiti kinamanagbabain tayo. Ngem no sao ni Apo managbabain tayo. Ngem no dagiti dadduma nga sarsarita mangibabain tayo no dadduma. Ngem ti kayat ni Apo sitlored tayo kuma nga mangibingay kadagiti kapadasan tayo amang paneknek babaen kadagiti testimonyo tayo tapno kasta maibingay tayo ti sasao ni Kristo kadagiti tattao. Panakailaksid, dagita ti pagbutbut laped no daduma. Baka ma-out of place tayo. Baka handa tayo nga gayiminin, handa tayo nga agbalin nga partes kadagiti tattao, kadagiti likmot tayo. Ngamin sa bali ti panagkita da kanya tayo. Iso gapuna nga awan ti kabailan tayo nga mangiyebkas kadagiti kapadasan tayo nga mangipaneknek wenno dagiti testimonyo tayo ken Apo. Ngem mabalin kada tayo nga agbalin anaturid para ken Kristo. Isot mabalin nga masapol laing nga agtultuloy tayo kuma nga kadagiti tunggal addang tayo maibingay tayo ti sasao ni Apo. Isot gapuna nga rod kakabsat ti panangidangulo, iti biyag tayo, kas Kristiyano, kas agbalin tayo kuma nga ulidan, ken maysa, ket daytoy nga agbalin kuma akita, maysa akita asaksi,
Wenno panangikasaba, babaen, ti panagbalin tayo nga ulidan. Maipakita tayo, babaen, ti panangayat tayo, kadagiti karuba tayo, panangtulong tayo, kadagiti daduma, amang iladawan, ti ayat ni Kristo, kadagiti bibiyag tayo. Isot gapunang, nga adalin tayo, dagiti sasauna, tapno kastakit, agbyag tayo, kas na Christian one. Ngamin amu tayo, nga ti trabaho tayo, ket mangiwarnak, wenno ibingay ti sasauna, ngem ni ti Espiritu Santo, ti agtrabaho para kada tayo. Isot gapo nga rod kakabsat, agtultuloy tayo kuma, nga agbalin asaksi ni Kristo, kaya't nasawen agbyag tayo ken Kristo, kasapulan, ti panagbiag tayo, ket may sa ken Kristo, gapo ti ipapatay na, panagungar na, tapno agbalin tayo kumamit, nga saksi kadagiti tattao, kadagiti aglawlaw tayo. Tano saan tayo nga agbyag kakabsat, iti Espiritu, mabalin nga agaramid tayo, kadagiti banbanag, nga saan, nga may tutup, iti pagayatan ni Kristo. Ngem agyaman tayo, ti inaramid ni Kristo, kadagiti bibiyag tayo, ti ayat na, ti bendisyon na, ti grasya na, isot gapo na kumamit, tapno maibingay tayo, ti kapadasan tayo, kadagiti dadduma, gapo ta napadasan tayo. Kakabsat, iti daytoy nga kanito, karitek ti tunggal may sa kanya tayo, nga laglagipen tayo, nga padaktilin tayo, dagiti pamati tayo ken Kristo, kasapulan tayo nga aramiden, nga ikasaba, agsaksi tayo, kadagiti simple nga paraan, tapno kastakit, may pakita tayo, iti panagsaksi tayo, may pakita tayo, iti panangikasaba tayo. Babayan layeng, kadagiti panangikarkararag tayo, kadagiti sabsabali. Pananggayem tayo, kadagiti tattao, kadagiti aglawlaw tayo. Ken kastamet ti panagserbi tayo, kadagiti tattao, nga ada kadagiti aglawlaw tayo. Kastamet ti pamaneknek tayo, panagawis tayo, panangisarsarita tayo, ti kapadasan tayo kin Kristo, panangiwarnak tayo kadagiti sasauna, paset dagiti amin, tapno kasta may agbalin tayo nga instrumento, ti panangikaskasaba, wenno panagsaksi, ti kapadasan tayo ken Kristo. Isot gapo ng rod kakabsat, ikasaba tayo ni Kristo, iwaragawag tayo ni Kristo, isaksi tayo ni Kristo, gapo ta daytoy ti ministeryo nga nangayaban ni Kristo ti tunggal may sa kanya tayo, kas namati ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Agyaman kami, Pastor, ti nabaknang nga mensahe yo kada kami itangag sapa. Ita iti panawen, ti panagyaman, idaton tayo dagiti pagkapulo, karkari, sagsagot ken datdaton. Maawis met nga dagiti agtarigagay ang mga ramat iti online banking, ket mabalin tayo nga ramaten babayan ti bank account ti Central United Methodist Church. Anay parang kadagiti screen tayo.
dito'y sagot nga yegmin, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakampi agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited minaragsak puso min. Amen. Kararag tayo. Agyaman kami unay, ti kinamanagayat, kinaparabor mo kadagiti amin, nga paset ti panagbiag mi, o Apo. Tilikudan, kadagiti nagkurangan, nagbiddutan mi, kanyam, o Apo. Ti ayat, grasyam, tagtultuloy nga impaay mo, babaen kadagitoy. Kaspaset ti panagyaman mi, idaton mi, dagitoy nga sagsagot mi, apagkapullo, panagyaman, ken karimi ken ka, o Apo. Ket mausar kuma, tap nagtultuloy nga agbalin kami, nga instrumento ti ayat mo, babaen ti panagsaksi, panangikaskasabami kadagiti sasaom, gapo kadagiti ministeryo, aramid, ken proyekto ti iglesia mi. Iparukpok mo ti nananay nga bendisyon kadagiti biag, kadagiti anak mo, tap nagtultuloy da nga bendisyon met kadagiti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Iti maudi nga himno tayo, kantayan tayo, ti umasideg ken ka Jesus, maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar, bayat ti makankanta ti himno, tapno makararagan na tayo ni Pastor. Masidegak ken ka Jesus, dito baro kong muwag sang dirap, yawat mo kadi day tatakyak, ket dito puso magi nanak, ket dito puso magi nanak. Umasidega si papanglaw, awan daton koray anyaman, no dilabasol kuwan arway, tiye kuwa potapno ugasam, tiye kuwa potapno ugasam. Umasidega, Diyos ko ken ka, inadakes kumidyan kurida, awanen inak ibang runa, ilahen Jesus anak ilansa, ilahen Jesus anak ilansa. Sige, kararag tayo. Amami nga Diyos nga man nakabalin amin. Agyaman kami hunay, iti daytoy nga kanito nga impahay mo manin, tapno sang kamaysa kami nga group bab ken agyaman. Agyaman kami o Apo iti naglabas nga lawas manin nga panagtarabay mo kadagiti bibiyag mi. Kadagiti panagadal, trabaho, negosyo, kadagiti anak mo.
Ngayon ikam ti sireb isuda. Tapno kasta malpas da dagiti aramid da o Apo. Nga adaan si babalegi gapu iti inpaay mo asireb. Kastamet kadigiti anak mo nga adda iti uneg iti sanktuaryo may ken kastamet ti online. Agyamang kami. Tagtultuloy nga panambigbig da ken kawa Apo. Kas Diyos nga pinati da. Nga pagserbyan da, pagyamanan da o Apo. Isot gapuna nga sang kamaysa kami iti daytoy nga kanito. Bendisyonam dagiti bibiyag da. Bendisyonam dagiti amin nga aramid da. Dagiti nagkasangay o Apo. Kastamet kadagiti nakaabot kadagiti anibersaryo da o Apo. Kidawin mi kaditi tagtultuloy apan nakikaadam kadagiti bibiyag da. No kasano nga sikat ti nakikaadda. Kadagiti naglablabas nga tawtawen nang runa pa'y kumang kidawem mi o Apo nga ipay mo pa'y tinananay nga grasyam kanyada. Kastabet kadagiti adda ti sagsagubanit da o Apo. Dagiti adda iti panawen ti liday gapu ti pupusay kadagiti paset iti pampamilyada. Kas kini Ati Belet, kini Kuya JR, ti papanaw ni Nikki, kidawem mi o Apo ti liwliwam, ti bendisyon iti spiritum ti paay mo, iti tenga, iti ipapanaw ti anak daw, Apo. Malidayan kami unay, o Apo. Ipaay mo kadi, o Apo, iti ayat mo, iti tenga, iti ipapanaw ni Nikki. Tulungam iso da, o Apo, nang nangruna iti pamilyana, tinabati da, ti anak da, kastamit ting ingutin da nga asawa ni JR, ken ti inana, o Apo. Kaya nagiti amin kapaset iti pamilya da, o Apo. Kastamit kiti da dumapay nga paset ti pampamilyami nga dati sagsagubanit da. Agasam kadi, o Apo, kidawem mi iti ayat mo kanyada, usarem, dagiti hospital, dagiti mangagas, ken dagiti agas, tapno kasta, mang tariwidwid kanyada, tatinananay, nga pigsa, tapno itultuloy da pa, dagiti aramid na nga impaay mo kadakwada, o Apo. Kastamet kadagiti kakabsat mi, nga agtrabaho, kadagiti balasiw tao, tulungam isuda. Kastamet dagiti agad, anak mi, kadagiti panagadal da, kadagiti maudi, nga bulbulan, sakbay, nga lipas da. Dagiti nignegosyo, dagiti anak mo, dagiti trabaho da, o Apo, kildaway manin, itinananay, nga sireb ti ipaay mo. Tapno saan da nga agkurang, kadagiti amin nga aramid da, nudi ket agbalegi da, ket sikati maitanok, kadagiti bibiyag da, o Apo. Diyak mo, dagiti kapalasan, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kadagiti anak mo, ngem ammom dagiti biyag ti tunggal maysa kanyada. No anyaman dagiti araraw da, kiddaw da, o Apo, ipaay mo kadi asi bubuslon si ayat. Tapno kasta agtultuloy nga sika ti pagrukbaban da kadagiti bibiyag da. Ket babaen kadagiti bibiyag dagiti nga anak mo. Ikaskasabada ka, agbalinda saksi, gaputa paniknikanda, ti ayat mo, ti pamati, nga impaay mo kanyada. Nga tilikodan, kadagiti paspasamak ko, Apo, saan da ka nga tinalikodan, nudi ket si ayat da nga nagserbi, nagyaman ken ka, o Apo. Isot ka po na, o Apo, pada-pada na kami kadi nga bendisyonan, kastamet, titunggal maysa kanyami, dagiti adati pagyamanan da, agyamang kami, kadagiti impaay mo kadakwada. Yaman kami kadagiti bendisyon na materialan man, espiritual, kina dumaduma pa'y nga paset, ti kinataw mi, tapno kasta, si anay nga sika ti Diyos nga pagserbyan mi kadagiti bibiyag mi. Wala po pakawanin na kami kadi. Kadagiti amin nga bidot mi, dagiti amin nga nagkurangan mi ken ka.
makawanin na kami. Ket kidawem mi ti ayat mo nga agnanayon. Tapno maibingay mi met ti ayat mo nga impaay mo kada kami. Kas pamakawan mi met kadagiti nagkurang kada kami. Dagidoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kapsat sakbay ti pamindisyon, kaya't kung ngayibkas ti panagyaman ti pamilya Ramos con Oronia at ipupusay ni Kapsat nga Miriam, kada kayo nga imay nakipagladingit kada kami, mabaan ti presensyayo, karkararag conferences, especially of the Team Puyog Group. Agyaman kami yun ay kakapsat. Friends, we are now in the season of Esther. And may the power of God the Father who raised his Son from the grave, and may the grace and love of our resurrected Christ, and may the joy and companionship of the Holy Spirit be upon us all, now and forevermore. Amen.